Cara mendidik anak dalam kandungan itu dengan cara mamanya nang mamusut parutnya sendiri. Abahnya bisa jua. Jadi bila kita handak mendidik inya nih, misalnya mendidik apa, malajari anak baca Quran misalnya. Kita handak malajari anak, inya dalam kandungan sudah dilajari baca Quran. Caranya kaya apa? Pusut parut anak itu, parut sorang tadi, nang betianan tadi. Atau abahnya memusut, nah pusut dari atas ke bawah. Dari atas ke bawah, pusut tiga kali sambil bepandir. Nak, bangun. Nak, bangun. Nak, bangun. Inya mendangar suara kuitannya, bangun. Karena kakanak tu guring. Nya di dalam parut tu guring. Guring aja gawian kakanak tu. Makanya bila inya kaluar ke dunia nih, matanya tu kada jauh pada bepijim. Setumat garak-garak imbah kena babuncalak guring pulang. Kaitu pang kakanak, inya mahir dalam parut guring. Lalu bila handak mendidik, bangunakan dengan cara kita pusut tiga kali. Tu inya tebangun, babuncalak inya mendangari tu talinganya. Baca aja Quran lagi. Kita pandiri, "Nak, kita membaca Quran yuk." Dalam parut nih. Baca Quran, inya di dalam parut maumpati. Maumpati bacaan kita. Kaina inya lahir ja ka dunia, lajari ja Quran. Lakas manangkap, lakas menerima, bahkan lakas hafal. Karena mulai dalam parut sudah dididik dengan Quran. Tasarah pian aja, anak tu urusan pian. Kamana pian handak maarahkan. Mulai dalam parut dilajari batukang dah. Nya kaluar kena jadi tukang. Kada lapah kada, "Nak, kita batukang yo." Latok, latok kuitannya. Tu dalam parutnya merekam, "Oh, abahku latok-latok nang ini." Kaluarnya latok-latok jua. Terserah kita. "Nak, kita anu yo, tripping disco, anu dugem." Wah, benyanyian gara-gara sebotol minuman. Wah, anaknya nih dalam parut umpat jua gara-gara sebotol minuman. Tergantung kita sebagai kuitan nang maarahakan. Kaya apa guru supaya anak kita tuh kada bazina? Banyak caranya. Anak kita supaya jangan terlibat zina, salah satunya bacakan di awaknya Ya Matin 10 kali. Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin, sampai 10. Tiupakan mulai kepala sampai ke batis. Tiupakan. Insya Allah tuh jadi benteng, inya kada mau bezina. Supaya anak kita kada bezina, bisa ditulis huruf sod lawan dod di tampaha, tampaha anak. Pakai napa manulisnya? Banyu liur, banyu liur kita. Nah, calap tangan ka banyu liur, kada usah babanyak kah? Seada aja basah tuh, tulisi nah di tampaha kanannya sod, tampaha kirinya dod. Nah, kaya banyu liur. Sakali barang seumur hidup maamalakan itu, inya lagi halus nih. Nah, halus-halus. Mun nang ganal talapah mancari, lapah nulisi. Nah, halus-halus tuh nah sambil mangganti kabab, mangganti popok kabab. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di pagi hari ini kita diberikan oleh Allah izin untuk berkumpul ada di tempat yang mulia ini, mengabulkan undangan sahibul bait. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من قضى حاجة أخيه المسلم قضى الله حاجته," أو كما قال. Siapa, ujar baginda Nabi, nang mengabulkan hajat saudaranya sesama muslim, maka Allah pun mengabulkan hajatnya jua. Barakat kita hari ini mengabulkan hajatnya tuan rumah, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengabulkan, bahkan mempercepat kabul hajat-hajat kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, zuriat, dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Sudah, sudah. Sini, sini. Kursi kerajaan. Bapak Ibu hadirin sekalian yang ulun muliakan, yang ulun hormati. Tadi kita baru saja melaksanakan tasmiyatul maulud yang merupakan salah satu sunnah baginda Rasul yang menjadi kewajiban bagi orang tua yang sudah memiliki anak. Dalam riwayat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah bersabda, "Haqqul waladi ala walidih," hak seorang anak terhadap kuitannya, pertama, ayyuhsina ismahu, bahwa kuitan itu memberikan nama yang terbaik untuk anaknya. Kada bulih kita jadi kuitan babarang mangarani anak. Harus kita pilihkan nama itu yang terbaik dengan niat yang terbaik. Misalnya dingarani anak Maryam, niatnya supaya kesolihahannya mirip-mirip dengan Siti Maryam, mamanya Nabi Isa. Itu diniatkan seperti itu. Karena Maryam ini kan wanita suci, nang namanya disebut di dalam Al-Quran. Dingarani Maryam misalnya. Atau dicarikan nama anak itu yang namanya maknanya bagus. Yasmin itu ngaran kambang, ngaran bunga lah, bunga yasmin. Melati kah? Yasmin tu melati kah? Napa? Iyalah, yasmin tu melati kah? Rasanya melati lah yasmin. Hadiqa, hadiqa itu artinya taman. Taman, ya, taman hadigah jar orang Arab. Lah, hadigah itu artinya taman. Jadi ini taman bunga yasmin. Taman bunga. Ya, nisbatnya napa dingarani kambang, tasarah kuitannya ai mamaksutakan. Nah, kita maulah ngaran itu yang penting ada maksud, ada tujuan. Kalau orang bahari itu kada ribet sebenarnya mencari ngaran. Kalau orang sudah beisi kai soleh, datu soleh, cukup menghidupkan ngaran pakaian orang bahari tuh. Nang kaya Datu Kalampayan tuh lah, bisi anak ngarannya Syarifah. Lalu Syarifah ni bisi anak ngarannya Muhammad As'ad. Nah, Muhammad As'ad ni kan banyak bisi anak nih. Di antara anaknya Muhammad As'ad ada nang dingarani Muhammad Arsyad. Nah, nang bekubur di Pagatan lah, di Tanah Bumbu. Itu ngarannya Muhammad Arsyad, artinya si buyut meambil berkat ngaran padatuan. Muhammad Arsyad bin Muhammad As'ad bin Syarifah binti Muhammad Arsyad. Niat urang kada jauh, mudahan artinya dingarani sama lawan ngaran datu, mudahan kaya datu jua, kaitu ai orang bahari itu. Orang bahari kada repot mengarani anak. Nah, cuman kita wayah ini ngaran beda zaman, beda kahandak. Lalu orang wahini mun ngaran asa ngaran bahari, asa jadul ja. Ngaran lalu mencari ngaran nang pina gaul sedikit, tapi bagus maknanya. Kaya nang Yasmin ini kan keren. Ngaran-ngaran orang keren wahini dihiau Yasmin misalnya kaitu. Mun Maryam tu ngaran bahari. Maryam tu mulai bahari ada ya lah. Jadi misalnya dipanggil orang Yasmin misalnya kan keren dikit kaitu. Mun Hadiqa ni malapahi nang mahiau. Nang mahiau lapah Hadiqa, Hadiqa, lapah banar. Yasmin tanyaman mahiau ya lah. Yasmin artinya kambang yang selalu mengeluarkan bau harumnya kaitu nah. Nah, itu orang bahari itu seperti itu. Biasanya mengarani anak niatnya, mun ada nang soleh tadahulu, kada jauh-jauh tah mengarani biasanya. Dan ini merupakan kewajiban kuitan lah, yuhsin ismah, membaguskan ngaran anak. Ini tidak terlalu sulit. Kemudian yang kedua, ujar Nabi, wa yuhsina adabahu. Wajib si kuitan itu memberikan pelajaran adab nang terbaik lawan anak. Bahasa kitanya mendidik. Nah, itu kewajiban kuitan tuh. Jangan tahu maulah anak haja. Didik kada bisa. Luput nih tuh. Anak saban tahun dididik kada. Anak handak jadi napa kada tahu urusan. Salah kuitan macam itu. Kuitan ini wajib mendidik lawan anaknya. Mulai dari anaknya lagi halus itu sudah berkewajiban. Anak ni lahir sudah dah wajib dah kuitan tu malajari. Kita Bapak Ibu perlu sadar bahwa anak-anak nang dilajari mulai lagi halus itu ternyata lebih mudah ketimbang malajari anak-anak nang sudah ganal. Bahkan kalau anak itu dididik mulai dalam kandungan, itu keluarnya ke dunia ini lebih mudah diarahkan. Sesuai dengan pendidikan kita rahatan di dalam parut tadi. Pabila memulai mendidik anak di dalam parut, mulai usianya 5 bulanan kandungan. Karena itu sudah hidup. 4 bulan lewat 10 hari itu sudah ada roh. Tapi lebih bagus memulainya 5 bulanan. Mulai 5 bulanan kandungan itu siap dididik anak tadi sudah. Cara mendidik anak dalam kandungan itu dengan cara mamanya nang mamusut parutnya sendiri. Abahnya bisa jua. Jadi bila kita handak mendidik inya nih, misalnya mendidik apa? Malajari anak baca Quran misalnya. Kita handak malajari anak, inya dalam kandungan sudah dilajari baca Quran. Caranya kaya apa? Pusut parut anak itu, parut sorang tadi, nang betianan tadi. Atau abahnya memusut, nah pusut dari atas ke bawah. Dari atas ke bawah, pusut tiga kali sambil bepandir. Nak, bangun. Nak, bangun. Nak, bangun. Inya mendengar suara kuitannya, bangun. Karena kakanak tu guring. Nya di dalam parut tu guring. Guring aja gawian kakanak tu. Makanya bila inya kaluar ke dunia nih, matanya tu kada jauh pada bepijim. Setumat garak-garak imbah kena bebuncalak guring pulang. Itu pang kakanak, inya mahir dalam parut guring. Lalu bila handak mendidik, bangunakan dengan cara kita pusut tiga kali. Itunya tebangun, bebuncalak inya mendangari itu talinganya. Baca aja Quran lagi. Kita pandiri, "Nak, kita membaca Quran yuk." Dalam parut nih. Baca Quran, inya di dalam parut maumpati. Maumpati bacaan kita. Kaina inya lahir ja ka dunia, lajari ja Quran. Lakas manangkap, lakas menerima, bahkan lakas hafal. Karena mulai dalam parut sudah dididik dengan Quran. Tasarah pian aja, anak tu urusan pian. Kamana pian handak maarahkan. Mulai dalam parut dilajari batukang dah. Nya kaluar kena jadi tukang. Dah lapah kada, "Nak, kita batukang yo." Latok, latok kuitannya. Tu dalam parutnya merekam, "Oh, abahku latok-latok nang ini." Kaluarnya latok-latok jua. Terserah kita. "Nak, kita anu yo, tripping disco, anu dugem." Wah, benyanyian gara-gara sebotol minuman. Wah, anaknya nih dalam parut umpat jua gara-gara sebotol minuman. Tergantung kita sebagai kuitan nang maarahakan. Anak-anak nang halus-halus nang kaya ini nah dididik, itu responnya cepat, Bapak Ibu. Nah, makanya ulun berharap nang jadi ibu, nang jadi mama itu nang paling berperan, karena al-um madrasatul ula. Ibu itu adalah sekolahan pertama gasan anaknya. Jadi anak-anak pian handak jadi apa itu ada di tangan ibu-ibunya, di tangan mamanya. Anak pian handak lebih agamis, lah pian sebagai mamanya yang mendidik supaya anak pian agamis. Anak nang lagi halus nih, putarakan mangaji, putarakan baca qasidah, putarakan dangari caramah. Itu terekam di otaknya. Kaina sampai inya ganal, nya sudah bisa bejalan, sudah bisa main HP, sudah bisa segala macam, itu nang dicarinya mangaji, qasidah, ceramah. Karena kuitannya maarahakan seperti itu. Ada kita nih memang teledor. Ada kita nih karancakan bila anak menangis, sudah ham. Diunjuki am sudah Ultraman. Diunjuki Satria Baja Hitam. Diunjuki nang anu Minion-Minion. Diunjuki SpongeBob. Apa baunjuki SpongeBob? Lalu ketenangannya anak kita tuh di SpongeBob. Kenyamanan anak kita itu di Ultraman. Sebenarnya tinggal kita arahkan, kalau anak kita menangis, Boleh cariakan kartun-kartun, kimus-kimus kaya itu, tapi kimus yang agamis. Yuk kita baca doa makan, itu diputarkan ke anak. Ayo kita belajar huruf hijaiyah, itu nang diputarkan ke anak. Jadinya ketenangan inya lebih kepada nang agamis. Kaya itu. Sebenarnya salah itu salah kita sorang jadi kuitan. Kenapa anakku ni lah jar, haur nang bakalahi haja ditonton katujuannya. Lah memang kita dari awal memperkenalkan bakalahian itu. Dari awal kita sudah memperkenalkan, kesalahan tuh ada di kita. Nah, makanya kita berharap nih kepada nang anaknya masih halus-halus, nang berapa bulan umurnya, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, ayolah arahkan anak itu kepada hal yang mendekati kepada agama. Cukup sudah nang ganal-ganal tuh, nang pina layau-layau, nang dudi-dudi ini jangan lagi layau. Kaya itu tah, kita bermaksud nang kaya itu. Nyaman anak kita ni nang kaya kartas putih. Tinggal kita nang mencoret, handak tintanya warna apa tuh terserah kita. Nah, jadi ini makanya wajib kuitan itu mendidik adab nang terbaik gasan anak. Kadang kita ni Bapak Ibu kada tapi sampat mendidik anak kita. Kadang-kadang kita ni sibuk maurusi rumah tangga, sibuk babarasih rumah, sibuk basisimpun, kada tapi sawat maurusi anak. Anak kita lebih banyak belajar lewat HP. Anak kita lebih banyak mamingkuti HP. Maka dari itu, jar ulun, arahkan tontonan anak pian itu kepada hal yang positif. Amunnya hal-hal nang bararamian, hal-hal nang kada baik ditonton anak, khawatir otaknya itu sudah tercuci mulai sejak kecil. Nah, makanya itu kita ni wajib melajari adab lawan anak kita. Lalu ujar Nabi, wa ayyuhsina murdi'ahu, wa yuhsina murdi'ahu. Kuitan itu wajib memberikan pengasuhan yang terbaik, pemeliharaan yang terbaik. Anak garing lakasi bawa baobat, jangan mahadang kaina-kaina. Kada papa ai jar, biar ha inya jar kuciak-kuciak, ampih ai kena. Jangan kaitu. Kita kada ahli. Anak kita tuh arahkan untuk berobat mun inya garing. Jaga kesehatan inya. Imbah itu jangan asal-asalan memberikan makanan, utamanya nang halal. Itu tuh membaguskan pengasuhan tuh termasuk memberikan asupan yang halal. Karena yang halal tuh pasti baik. Al-halal la yadur. Ngarannya nang halal itu pasti baik. Beda dengan nang haram. Kalau nang haram itu kada baik. Dan kita ini Bapak Ibu sekarang sudah banyak dibolak-balik oleh orang-orang yang benci dengan Islam keadaan kita. Contoh, orang makan itu harusnya garam, eh garam ja, anu buah badahulu. Harusnya itu. Ada kita wahini dibalik urang. Buah tu jar gasan cuci mulut. Cuci mulut tu pakai basuhan, pakai banyu cuci mulut. Buah itu badahulu, jangan sampai buah tadudi. Buah dulu nang dimakan, hanyar makan nang barat-barat ta. Makan nasi, makan nang wadai. Tapi buah badahulu itu lebih sehat. Kalau dibalik, ternyata bisa jadi memancing penyakit. Tabalik andakannya. Uyah kita nih rancak dimasak. Padahal uyah itu harusnya mantah, jangan dimasak. Itu sehat. Ada kita uyah dimasak. Bila handak masin gangan, buati di panci sambil mamasaki, lalu panggaringan nih awak. Da urang kada, uyah tu baandak di mija. Bila gangan tu mamasaki kadada bauyah. Asa handak masin, uyahnya ditumpahi rahatan di mangkok. Kaitu urang. Dah kita kada pang. Handak praktis lalu ai. Nah, makanya urang wahini panggaringan, urang bahari dada panggaringan. Urang bahari gagah-gagah, kuat-kuat urang bahari. Makanan kita wahini harat-harat banar. Pina cakah-cakah muha pamakan wahini. Urang bahari pamakan gumbili bajarang, gumbili basanga, jagung bajarang, kena napa-napakah urang bahari tu sehat-sehat makanannya. Gagah-gagah urang bahari, panjang umur urang bahari. Anum-anum tu dasar gagah, tuha gin gagah. Ada kita wahini anum-anum lucut sudah awak, anum-anum loyo sudah awak. Kaitu pang wahini. Lapah pian. Makanan talalu harat kita wahini. Han. Belum lagi kamanjaan, kamanjaan kita nih kamanjaan. Orang bahari kada bisa nang manja kaya itu. Mau kita wahini bilang liwar manjanya, heh. Orang bahari itu anak mun rabah tajajarungkup. Papa ai. Mun kita wahini anak imbah tajarungkup dah bawa ke rumah sakit. Hanyar tajarungkup, belum napa-napa udah dibawa ke rumah sakit. Loko pina tumitnya ada retak ajar, umai. Orang bahari itu nang tasusumbalit, dah apa-apa ai. Biarakan inya aja, inya mandiri situ jar. Wah, orang bahari kaya itu, lalu anak tuh kada manja. Rabah inya, jangan dirawa jar orang tuha. Lihatakan inya bangun sorang jar. Jadinya mandiri inya. Ada kita wahini babaya anak ada, sudah, anak, apa nak? Uma, ayo, ayo lakasi dah kita ke puskes. Uma, lalu abut teh. Jadi anak tuh kenanya babaya sakit sadikit lalu manja, eh. Jangan kaya itu, jangan. Kita baguskan pengasuhannya, kita baguskan pemeliharaannya supaya bujur-bujur bagus kaya itu nah. Itu Nabi loh nang maarahkan itu. Nah, setelah itu tugas kita nih berlanjut tiap hari, memperhatikan sampai kaina di mana tanggung jawab kita selesai. Kapan tanggung jawab kita selesai? Ketika anak kita sudah mulai ada yang melamarnya. Anak itu sudah mulai ada yang melamar. Kuitan ini baisi anak bibinian. Misalnya, baisi anak bibinian. Maka anak bibinian ini terus diperhatikan, wajib kita memperhatikan. Sampai nanti suatu saat ada laki-laki yang menjadi suaminya. Sampai di situ baru kita jadi orang tua bisa lepas tangan. Karena saat ijab kabul pernikahan terjadi, itu tanggung jawab kuitan dipindah ke lakinya. Saat itu kita kawa sudah angkat tangan, kada memperhatikan lagi. Tapi tetap kita wajib memantau nang kaya apa perkembangan rumah tangga anak kita. Tapi jangan umpat campur, memantau aja. Nang tasalah itu kuitan umpat campur rumah tangga anak. Bila kada sesuai wan handak kuitan, kuitannya mahamuk. Tu luput ngarannya. Biarakan anak itu berumah tangga. Kita perhatiakan inya, asa ada nang kada patut disurung nasihat begamat kaitu jadi kuitan, jangan maharu. Ini jadi kuitan maharu, awak nang jadi hantunya di rumah tangga. Kada boleh kaitu maharu-haru anak. Lihatakan inya, inya berumah tangga, inya memulai dari nol, jangan diumpat campuri. Bila ada melihat nang pina kada baik, hanyar menasihati kaitu. Itu pun dengan cara yang terbaik menasihatinya. Bila sudah anak itu dilamar orang, dinikahi orang, dinikahi orang, hanyar kita ni kawa lepas tanggung jawab daripada kuitan. Nah, makanya Bapak Ibu, amun orang di akhir zaman nih bisi anak bibinian, itu ujiannya lebih berat ketimbang bisi anak lalakian. Karena anak bibinian ini fitnahnya ganal banar. Ganal banar. Nah, maka dari itu saran kita lebih cepat mangawinakan anak bibinian itu lebih baik. Lebih cepat lebih baik. Kada masuk umur guru ai jar. Nah, coba pian ukur-ukur dulu, anak pian itu kira-kira mampu kada berumah tangga? Uma urangnya mandiri banar, bemasak lincah, saraba macam bisa. Baapa balalambat? Umurnya guru ai jar kada masuk, kada bulih jar urang dijadi nikahkan, kada masuk, nikah buah batis. Apa susahnya? Jangan artinya nang mahadang nang kaitu tu kena gampang, eh. Yang penting selamatkan dulu inya. Kita khawatir pergaulan di luar sana mempengaruhi. Nabi itu sampai bersabda mengingatkan pengaruh kawan lawan kita, napa? Ujar Rasulullah, "Al-mar'u ala dini khalilih." Seseorang itu tergantung kepada agama kawannya. Pengaruh kawan itu mempengaruhi banar. Makanya sampai Rasulullah bersabda, "Ar-rafiq qabla tariq, al-jar qabla dar." Cari kawan sebelum ikam berjalan, sebelum melakukan perjalanan, dan carilah tetangga nang baik sebelum ikam batajak rumah. Kenapa Nabi mengingatkan itu? Itu pentingnya kita memilih kawan. Pian handak batajak rumah, pian handak nukar rumah, lihati pang sikon lingkungan kita tu seperti apa. Al-jar qabla dar, jar Nabi. Pilih-pilih tetangga sebelum ikam manajak rumah. Ikam batajak tu di lingkungan mana? Ikam maulah rumah tu di lingkungan orang seperti apa? itu mempengaruhi kepada keadaan kita dan keadaan anak-anak kita. Makanya jangan asal-asalan batajak rumah. Ada ai guru ai ja tanah, tapi kiri kanan warung jablay. Jangan batajak situ. Bapak, cari dong tanah lain. Khawatir, khawatir kalau-kalau laki saurang imannya kada kuat, baya saurang kadada manyubalah am masan banyu. Hen. Atau anak saurang kada kuat iman. Kita ni jujur aja, kita ni orang-orang nang lamah iman. Amun kita badiam di tempat orang-orang yang pina mauk urusan agama, khawatir kalau pina kita umpat mauk jua. Nya pengaruh lingkungan tuh kuat banar pian mempengaruhi. Nah, lamunnya ada tuh lingkungan tuh parak lawan masjid, parak lawan majelis, parak lawan pondok pesantren, nah tuh cocok batajak di situ. Sedikit banyaknya kita pasti dapat manfaat agama di situ. Mendangari caramah nyaman, umpat balajaran nyaman, umpat baibadahan nyaman, batatanggaan wan urang alim, saraba nyaman handak urusan hajat itu ini, karena parak lawan urang alim. Nah, itu harusnya kita. Hati-hati dalam berteman, hati-hati mamilih kawan. Ibu-ibu nih hati-hati bakawan, Bu ai. Saurang duit kada tapi ada, jangan talalu ah bakawan lawan urang nang panduitan. Kaluku-kaluku ah urang kada papa ai, saurang nang tasisi lahu jadinya. Kahahandakan nuruti kawan. Maka kawan ni saminggu dua kali tulak ke mall. Saminggu dua kali ke mall. Kada gagampangan, satumat ke mall tulakan. Satumat ke mall. Saurang kada tapi baduit, kaya apa? Mamaksa lawan laki handak minta. Ja laki, sampai tabahira aku cari kada dapat jua duitnya. Ayo am, hidup itu jangan uumpatan urang. Makanya hati-hati bakawan tadi. Boleh handak bakawan, tapi pilih-pilih kawan, pilih-pilih kawan tuh. Beda halnya lamun iman kita sudah kuat, kada apa-apa. Dengan siapapun kita boleh bakawan. Amun iman kita kuat. Dengan penjahat pun boleh kita berteman. Lawan penjahat gin boleh. Untuk menginsafkan dia ke jalan Tuhan. Boleh lawan penjahat bakawan, tapi syaratnya sebuting, iman sudah kuat. Pernah dulu ada seorang wali. Si wali ini kan imannya kuat banar. Kamana sidin bakawan, si wali nih? Si wali ini kesehariannya bakawan masuk ke komplek pelacuran. Sidin wali, sidin ulama, sidin kiai, tapi gawian sidin tiap hari masuk ke komplek pelacuran. Apakah sidin melacur di sana? Memakai lahong? Kada. Sidin di sana apa? Mainsapkan lahong. Sakalinya bila sidin masuk ke komplek itu, betubat lahong. Bila sidin sakali masuk, betubat pulang lahong. Hari-hari sidin masuk, sakomplikan buhan lahong ampihan jadi lahong. Karena nang masuk ni cahaya imannya kuat. Coba nang kakaya kita iman lamah. Kita nang diinsapakan buhannya di situ. Ha, kada kawa, itu orang iman kuat pian. Sampai nah artinya para penzina mereka tobat dari zinanya berkat cahaya keimanan beliau. Ada pernah bahkan orang wali, ampun maaf, masuk ke dalam satu tempat ibadah agama lain. Mereka beribadah di sana, kemudian si wali ini tadi dipinta masuk ke dalam situ. Selesai beliau menyampaikan ceramah, satu tempat ibadah non muslim tadi masuk Islam semuanya. Itu orang iman kuat. Kalau nang kaya kita-kita nih, kada kawa nang kaya itu. Nah, makanya tadi, iltamisul jar qoblad dar, pilih-pilih tetangga sebelum baulah rumah. Artinya pentingkan memilih kawan dalam hidup. Anak-anak kita toh salah bakawan, salah pergaulan. Akhirnya inya terjerumus ke dalam zina. Wal iyadzu billahi min dzalik. Hati-hati Bapak Ibu, hati-hati. Nang bisi anak bibinian lakas-lakas ngawinakan. Mun sudah inya dikawinakan tu aman. Inya handak bajalan ka mana kah, inya lawan lakinya jua. Inya handak ka situ kamari, inya lawan lakinya jua. Kada lapah lagi kita mikirakan. Mun anak kita sorangan, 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 ka mana-mana bajalan, kita khawatir. Khawatir. Nah, maka dari itu pesan ulun, doa Bapak Ibu sekalian tiap hari kita panjatkan ke hadrat Allah. Untuk apa? Perlindungan gasan anak-anak kita. Kita kada tahu di luar sana inya jadi apa. Inya jauh di mata kita, hanya Allah yang mengawasinya. Pun maaf lah, anak-anak ini jauh dari rumah kita. Kadang inya beisi kos di sana. Inya beisi kos-kosan, kakawanannya rami banar. Kita kada tahu apa nang inya gawi. Maka kita panjatkan doa selalu dengan anak-anak kita. Kita panjatkan, kita mohon perlindungan agar anak kita selamat daripada perbuatan jahat, perzinahan khususnya. Jangan sampai tuh terlibat nang kaya itu. Penyesalan kaina pian, penyesalan. Berapa banyak kuitan nang menangis imbahnya karena anaknya terjerumus dalam zina. Bulik ke rumah bukan artinya membawa titel, gelar, saraba macam, tapi membawa anak bulik ke rumah. Mana jar urang laki ikam, kawinnya ikam kaya apa? Sian, naudzubillah min dzalik. Pernah tatamu pian, orang ni saking artinya bibitnya unggul banar. Siang ni nah bakawinan, siang nih batatai di palaminan, malam baranak. Siang bakawinan, malam baranak, bibit unggul, bibit unggul. Hanyar kawin, pacah sudah tabungan. Kaya apa itu? Naudzubillah min dzalik lah. Dan itu kayaknya dianggap lumrah oleh orang sekarang. Orang sekarang tuh menganggap kayaknya biasa aja urusan kaya itu. Biasa aja modelnya tuh. Padahal itu aib besar. Yang Nabi mengingatkan di mana-mana tersebar zina di akhir zaman. Yafsyu zina, jar Nabi. Ke mana-mana zina tuh tersebar. Lalu orang menganggap kaya lumrah. Nah, kaya itu tuh. Jangan sampailah kita orang Islam nih taumpat-umpat nang bahasa kaya itu. Bahkan ada artinya nang bapandir saking kada pintarnya nih. Inya anu jua ja, inya sama pada bahandakan ja. Inya mengungkapkan rasa masing-masing. Kan bungul kaya itu. Silahkan handak pergaulan bebas itu digawi, tapi nikah dulu. Ikam handak bebas kaya apa ja bulih. Handak babalik-balik ke situ nang kaya apa kah? Kaya haruan kana satrum tuh batabalik-balik nang kaya itu. Handak batilanjang kaya apa kah ikam? Tapi dua laki bini itu urusan ikam. Sudah halal, kada jadi masalah. Orang dua laki bini itu pahala barataan lah. Pahala barataan. Di rumah baduaan aja, batilanjangan badua laki bini, bulih. Babubukahan inya ka dapur, ka kamar, ka kamar mandi, batilanjangan dua laki bini. Siapa yang melarang? Boleh. Karena itu pahala dua laki bini. Rasulullah kan menyebutkan orang suami istri itu pahala barataan, jar Nabi. Baciumannya, baragapnya, bararayuannya, barcumbunya, segala macam, baapa-apaan, semuaan pahala. Sebagaimana jar Nabi, orang bazina, orang bazina tuh barataan dosa. Bajapayannya badosa, baciumannya badosa, apalagi manggawi itunya, makin lagi ganal dosanya. Han, mau orang dua laki bini itu, mau ikam handak bebas pergaulan, kawin dulu, nikah dulu, hanyar bebas. Tapi guru ai jar, nya ada orang bapandir kaya itu. Tapi guru ai jar, imbah nikah tuh napa yu lah jar bini kita tuh asa kada bungas lagi. Ya lah, banyak orang nang kaya itu. Dan itu memang tipu daya setan. Sebelum dimiliki, dia terlihat begitu indah. Setelah dimiliki, dia terlihat begitu biasa-biasa saja. Itu memang godaan setan. Dan setan itu menyuruh melihat orang lain lebih bungas daripada bininya. Dan itu godaan bagi lalakian. Nah, sampai lalakian itu artinya ada bahkan melihat bini orang lebih bungas daripada bini seorang. Lalu nang camoh tuh jadinya tuh. Sama binian gitu jua, matanya kayaknya dimainakan oleh setan. Melihat laki orang kayaknya lebih gagah daripada laki seorang. Lebih bagus kayaknya daripada laki seorang. Akhirnya terjadi macam-macam. Naudzubillah min dzalik. Nah, makanya hati-hati banar kita nih lah. Akhir zaman nih hati-hati banar. Hati-hati banar. Anak-anak kita tadi lebih diperhatikan. Kaya apa guru supaya anak kita tuh kada bazina? Banyak caranya. Anak kita supaya jangan terlibat zina, salah satunya bacakan di awaknya ya matin 10 kali. Ya matin, ya matin, ya matin, ya matin, ya matin, ya matin, sampai 10. Tiupakan mulai kepala sampai ke batis. Tiupakan. Insya Allah tuh jadi benteng, inya kada mau bezina. Supaya anak kita kada bezina, bisa ditulis huruf sod lawan dod di tampaha, tampaha anak. Pakai napa manulisnya? Banyu liur, banyu liur kita. Nah, calap tangan ka banyu liur, kada usah babanyak kah, saada haja basah tuh, tulisi nah di tampaha kanannya sod, tampaha kirinya dod. Nah, kaya banyu liur. Sakali barang seumur hidup maamalakan itu, inya lagi halus nih. Nah, halus-halus. Mun nang ganal talapah mancari, lapah nulisi. Nah, halus-halus tuh nah sambil mangganti kabab, mangganti popok. Kabab apa bahasa kami, kabab. Bahasa pian apa? Pamper. Pampers, pamper tulisannya. Nah, tulisi sod. Sini dod. Insya Allah inya tahalat lawan huruf sod lawan dod nang di tangahan ni kada bazina. Tuh. Supaya anak tuh jangan mangalihi kita. Anak ni jangan mangalihi. Arti jangan mangalihi itu macam-macam ai. Nya ada anak nang mangalihi, mangalihi kuitan haja gawian. Saraba mangalihi, duit handak parlu, sakalinya inya garing. Duit handak parlu, sakalinya inya bakalahian. Ditabus oleh kuitannya macam-macam. Tu ngarannya mangalihi. Sakira anak tu jangan mangalihi lawan kita, wabil khusus kaganalnya kina kada mangalihi. Bila inya guring tu nah, tiupi saban malam. Napa nang ditiupi? Masya Allah, la quwwata illa billah. Itu aja. Masya Allah, la quwwata illa billah. Uf, tiupakan. Malam isuk kaya itu pulang, handak guring. Masya Allah, la quwwata illa billah. Uf, tiupakan. Insya Allah ganalnya kada mangalihi lawan kita. Ganalnya kada mangalihi. Insya Allah membawa untung gasan kuitannya. Kaya itu tak, itu usaha kita jadi kuitan. Doa dibanyaki ja ulun tadi. Rabbana hab lana tu tiap tuntung sumbahyang jangan tatinggal. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana itu kada hanya meminta baik untuk zuriat, tapi meminta kebaikan untuk pasangan kita. Minta jadiakan pasangan kita dan keturunan kita qurrata a'yun, penyejuk mata. Karena memang ada pasangan itu yang menjadi penyedih mata. Ada memang anak itu menjadi penyedih mata, maulah kita menangis tarus. Ada pasangan nang maulah kita menangis tarus. Kita minta pasangan dan keturunan kita jadi penyejuk mata. Makanya doa Rabbana hab lana tu jangan tatinggal. Dihapali ai, nang mana balum hapal. Kada bisa baca guru ai aku, bahasa saurang ai lagi. Ya Allah, jadikanlah anak ulun, pasangan ulun, jaka bini kah, laki kah, supaya jadi penyejuk mata, ya Allah ai. Mudahan jadi penyejuk mata, ya Allah ai. Jangan maulah ulun sadih, jangan maulah ulun nangis. Cukup-cukup, ya Allah ai, bahari ulun nang rancak maulah kuitan ulun sadih. Ulun kada handak lagi bisi anak maulah ulun sadih. Nah, kaitu badoa. Kada bisa jua bahasa saurang. Kada usah lagi diam di dunia ni, mamuyaki banar ai. Suruh badoa bahasa saurang kada bisa jua lah. Nah, Rabbana hab lana tu dihapali, dihapali. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Baca itu. Ya, jadi banyak banar tuh agama maninggali kita sakira-kira anak kita tuh jadi orang baik, jadi orang soleh. Utamanya pendidikan nang kita perhatiakan. Nang lebih utama banar tuh cara mendidik, ibda binafsik. Mulailah dengan dirimu sendiri. Jadi lamun kita jadi kuitan handak anak kita berbakti lawan kita, kita dulu berbakti lawan mama abah kita. Jar Nabi, "Birru abaakum tabirrukum abnaukum." Berbaktilah kalian kepada orang tua kalian, niscaya anak-anak kalian akan berbakti kepada kalian. Jadi bila kita paasian wan kuitan kita, anak kita paasian jua kena. Bila kita kada paasian, anak kita pun kada paasian jua lawan kita. Nah, itu. Jadi nasihat hari ini untuk kita semua, wabil khusus untuk orang-orang yang diberikan amanah anak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, didik anak pian baik-baik, ajarkan ajaran yang baik, pendidikan nang lebih diutamakan pendidikan agama, karena itu sangat wajib kuitan mengajarkan pendidikan agama kepada anak-anaknya. Perhatikan pergaulan anak-anak kita, kepada siapa ia berteman, Karena teman itu menentukan kaya apa kehidupan inya. Nah, inilah nasihat untuk kita semua. Semoga ada barokah dan manfaatnya. Semoga kita semua Allah berikan anugerah panjang umur, sehat afiat, dalam keadaan taat dan ibadah, dalam keadaan diberikan rezeki yang halal untuk ibadah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kehidupan yang baik, anak cucu yang salihin salihat, yang mereka semua bermanfaat, beruntung dunia sampai akhirat.